Noswaith dda, mae hi'n ddiwrnod hanesyddol I dîm pêl-droed Cymru. Mae tîm Robert Page wedi llwyddo I sicrhau ei lle yn rowndiau terfynol Cwpan y Byd yn Qatar drwy drechu Wcrain o 1 gôl I 0. Am y tro cyntaf ers 1958, mae Cymru wedi cyrraedd y llwyfan fwyaf un. Draw yn ni at ein gohebydd chwaraeon Lowri Roberts sydd tu allan I Stadiwm Caerdydd. Diolch Amy. 1958 dyna'r tro diwetha I dîm pêl-droed Cymru gyrraedd rowndiau terfynol Cwpan y Byd. At hynny, ychwanegwch 2022, achos mae Cymru drwyddo I Qatar. Wedi gêm oedd yn llawn tensiwn, angerdd a drama. Mae yna elfen o ryddhad heno a chryn ddipyn o ddathlu. Y cyffro cyn y gic gyntaf. I'r cefnogwyr mewn coch y cyfle I wyledu breuddwyd a chyrraedd rowndiau terfynol Cwpan y Byd am y tro cyntaf ers 64 o flynyddoedd. It's amazing, fatha, I feddwl bod ni heb fod I World Cup ers gymaint o flynyddoedd. Mae o'n literally'n amazing bod ni'n cyrraedd na. Ti'n gweld Cymru'n ennill? Ydw, wrth gwrs, Ti'n hyderus? Ydw, rhaid I fi fod. Cwrw neu ddwy arall, a bwcio awren I Qatar wedyn. I Wcrain ysbaid I godi calonnau cenedl sydd wedi I llorio gan yr hyfel nôl adre. Ar anthemau yn cyfleu emosiwn yr achlysur. Roedd yr angerdd yn amlwg, 2 garden felen I Gymru a chyfle cynnar i'r ymwelwyr. Yna nawr, dwi wedi darbwyllo un o'r cefnogwyr I ddod allan o'r dathliadau, Iwan Rowlands. Iwan, be wnaethoch chi o'r gêm? Gêm llawn tensiwn, dim yn credu wnaethon ni wario gorau, ond ar y foment mawr nath y chwaraewyr pwysig step o lan, Gareth Bale a gôl yn amlwg. O'n i'n ffili gweld yn iawn, ond y cwpl o tackles arwrol yn yr amddiffyn yn yr ail hanner, ac wrth gwrs 5 munud I fynd, fi'n credu arbediad Wayne Hennessy yn achub ni pryd o'n i'n meddwl bod e'n 1 gol yr un a bod fi'n gwynebu hanner ar arall. Mi nath Wayne Hennessy gael ei gadw yn brysur iawn trwy gydol y gêm, do, rhai arbediad arwrol gyda fe. Doedd yr un gyda 5 munud I fynd yn arbennig o dda, yn ystyried yr ymodau, chi'n gweld y glawyn fan hyn nawr, doedd ddim yn hawdd ar unrhyw gol geidwad fan heno, ond oedd I ddwylo fe'n dda, ystyried doedd ddim wedi chwarae fawr ddim drwy'r flwyddyn. Bydd rhaid I fi ddileu un o'r texts nes I ddanfon cyn y gêm pan glywys I bod e'n chwarae, ond oedd e'n arbennig o dda, oedd e'n heiddi'r gamoliaeth gan y cefnogwyr ar ddiwedd y gêm. Gair am Wcrain, achos wnaeth nhw ddim rhoi'r ffidil yn y to tan yr eiliad ola un a ddo. Na, text arall nes I ddanfon oedd yn dweud wneith Wcrain blino gyda hanner awr I fynd, ond petai fi'n bod yn onest, Cymru oedd yn edrych bach yn flynedig yn yr hanner awr ola. Felly, pob war y teg i'r Wcrain, maen nhw wedi gwneud yna arwrol I gyrraedd fan hyn. Fi'n credu bod ni'n lwcus bod ni wedi wario nhw ar adeg yma'r international break yn ytrach na mewn rhyw 2 wythnos, pryd byddai falle wedi dod bach mwy match fit, ond na, yn anhygoel beth sydd wedi digwydd I ni, yn anhygoel beth mae'r gymdeithas a'r chwaraewyr wedi wneud. Mae'n brofiad anhygoel I fod fanna heno. Iwan, diolch I chi. Mae Cledwyn Ashford newydd ymuno â ni fanna hyn hefyd. Cledwyn, diolch am ddod allan. Croeso. Beth yw'r teimladau heno? Diawledig o plis. Yndw tad, o'n I 6 oed yn 1958, a da ni'n mynd I Qatar, mae'n effo ni bendigedig. O'n i'n gweld o'n para'r un dim, o'n i eisiau un arall, ond ar un o chwarae mor dda. O'n i'n meddwl bod Hennessy yn wirthiol, 2 waith yr asafio ni, ond wrth gwrs mor hapus bod wedi digwydd. Chi wedi crybwyll rhai enwau fyna. Pwy nath greu argraff arnoch chi? Ni wedi sôn am Gareth Bale, Wayne Hennessy, pwy arall? Achos nath o 1-11 y garfan gyfan rhoi o gorau. O'n i'n meddwl bod Ben Davies yn fendigedig. O'n i'n meddwl bod Ben wedi cael gêm dda, Nico wedi cael gêm dda. I ddweud y gwir, o bob un yn nhw wedi gweithio mor galed, a fedrwn ni'n cwyno'r ddim ond nhw, chwarae teg. Tîm go iawn, de. I ni'n clywed y dathliadau, ni wedi bod yn clywed Dafydd Iwan yn canu ar ôl fyna nawr. Beth oedd yr awyrgylch ar y gec ola yna, y chwiban ola? Anhygol. Ac oedden ni'n gwybod amdani, o'n e 5, 6, 7 munud. O'n e beth i'n neud efo brics, ys o'n i'n medru deud, o'n e'n deud o. Ond o'n i mor falch o glywedi, a wedyn wrth gwrs, mae nhw'n yn y pitch, mae Dafydd Iwan yn canu yma hyd eto.
ac da ni yma o hyd. Na ni. Wel, ymlaen i Qatar. Diolch yn fawr iawn y ddau ohonoch chi am ymuno ni. Gallwch chi ddod ymuno yn y dathliadau nôl ar y cae nawr. Felly, ein noson hanesyddol yma yn Stadiwm Dinas Caerdydd heno. Noson y bydd cefnogwyr yma yng Nghaerdydd ac ar draws y wlad yn ei gofio am flynyddoedd i ddod. Hedwch y dyddiadur yn wag fe fydd Cymru yn Qatar ym mis Tachwedd. Lowri Roberts.